Bona die a totu, Bitzi TV, ite novas de oje, die bintiunu de su mese de maju duamiza e bintises. Bene bene bene, cumintzamus deretu che a semper chin sas solitas abbaitateddas a sa 'idda e intantu che 'ocamus custa frigura, ecco qua, 'idimus comente si presentat oje sa 'idda, su chelu est completamente ispalatzadu, liberu e quindi insomma su sole est comintzende a caentare, finas si no est meta forte galu, però s'est già comintzende a si 'achere intendere. Ecco una bideata unu pagheddu prus larga, inube si nch'idet parte de su sardu, de su sartu galu birde, semus in sas ultimas periodos chi lu sighimus a bider birde e poi sa campagna comintzat a ingrogare. Bene, 'idimus ite nos narat su Zaravallu, Zaravallu chelu liberu pro totu sa die, ispalatzadu, non si non presentat.